soó onora, gór furedde. Toi iín de asé fura diyé dé boóut dhoilla bodhoilla news goróiya ókkolé boóut dhoilla bodhoilla hotá hoór, héçe bútottun aññí ekkána hoói, soó iín Ruáingga de hían hoóidde tuáñre. Ruáingga iín kéne hál fare ekuluzar, kéne hál fare ekuluzar, mane efarattú hofarat, hefarattú efarat, iín dairek kiyamotor maçót dóilla. Assalamu alaikum. Aijja 24 tarík, 6 mac, 2024. Aijja agilam bói onorár muúntun kissú Ruáinggar hóbor loiyéri. Kissú hóbor hoiyúm de, zennín Indiyar mazé añárar Ruáingga ókkol asé, 60,000 lóti asé, añár Ruáingga koum. Iín honó ekkán zagar mazé tará gór bañdí, kemp bañdí accíl, aijja giyói de hailla hétarar kemp man furi giyé gói. Toi iín kiyólla fura diyé dé, hone fura diyé dé, e babote kissú onorár muúntun hotá hoiyúm. Ar Uttor Arkanor mazé zennán Mondur town asé, Mondur townor mazé zennín Mog military diní dhái cíyar gorí gorí Ruáinggare genocide gorér, ehón gorát asé. Iínor babote kissú hotá hoiyúm aijja onorár muúntun ocántir sáte. Age cúru gorí añára Indiyar mazé giyói de hailla zennín gór ókkol furi giyé gói kemp, iín kiyólla fura diyé, hontará fura diyé. Hás gorí mor báiyain hotá zahári gorí nohoiyúm, onorá kissú hotá buzí loiba, kissú hotá aññí hoiyúm. Tóile añára duniya yíanor mazé añára Ruáingga zati ibá zulúm háidde kiyólla? Añára Ruáingga zati ibá zulúm háidde sirif añára Islam dormo mani de híanolla. Añára musúlman de híanolla bóli duniya yíanor mazé ze honó zagar mazé añára zulúm háir héen goillé añára musúlman Islam dormo mani de yíanolla bóli añára zulúm háidde. Eén óile onorá buzí faror. Aijja añárar bisar duniyar international levelor mazé soledde, zennín ICJ mazé, ICC mazé bisar soledde, etará uddú añárar bisar gorí nodedde, añára mure Islam dormo manoiya de tálla. Aijja añárare zulúm goredde héndilla gorí zodi ke oinno dormo goróiya ókkolore zodi ke zulúm goittó bóli, oinno dormo goróiyare zodi ke héndilla genocide goittó bóli, duniyai sai táito néki? Notákito. Beci dec ókkole taráre sáñt di urai félaito. Zodi ke musúlmane oinno dormo goróiyare genocide goredde héndilla óito bóli. Toi aijja añár Ruáingga koumore kiyólla genocide goredde sai táki faijjé maincé? Añára Islam dormo mani de tálla. Age aññí yíanor mani nohoité onoráre aññí video gán ekkána gorí dahái. Gór furedde hían. Aññí kintu aññí cúru goijjí, kintu aññí abas bon gorí raikki, soó onorá gór furedde. Toi iín de asé fura diyé dé boóut dhoilla bodhoilla news goróiya ókkolé boóut dhoilla bodhoilla hotá hoór, héçe bútottun aññí ekkána hoói. Ítara de asé beci sá fura diyé dé kiyólla hotá yían tuiltó sailé, añára musúlman dormo mani de tálla, hétara añárar gór bari híin fura de félai dé, añárar Indiyar mazé Ruáingga zati ibá notók. Héen gorí kissú kissú newsor mazé hoódde daházar, kiyólla héen goillé yíanottún kurbanit giyé gói añárattún ek cápta óiye. Kurban idor mazé añára Ruáinggaye goru gusto héndilla goru zogoré diyé asé, ar goru gusto nize baze kini, kinaketa gorí háiye dé héndilla asé. Yíanore Indiyar zennín dormo goróiya ókkol asé, Hindu dormo goróiya, tará naforoz goijjé. Ruáingga iín zodi ke añár decór mazé, Indiyar mazé tákedde óile, añárar dormoré luksan ór. Kiyá tará gaiyóre ma dhake, híanolla. Tóile honó aññí honó dórmore giyá gorí, decóre giyá gorí, ó báiyain, hotá hoiddé noó. Kiyólla yián mamala óiya céde yián dahá didde. Ítara honíkka ónno fai gór fúijje dé endilla noó. Ar duccúni gorí fura diyé dé héndilla noó. Iín dairek tarár bútottún endilla Ruáinggare dec yíanottú duñra dibolla bóli óiri felan ibá zahéri goijjé dé. Acá gorídde onorá buzí faijjó. Tóile yíanottú hotá, yíanottú aññí onoráre aññí buzát laiggí dé. Añáráre duniyaiye saái táikki dé yó Islam dórom mane dé yíanolla, añárár bisar nofaidde yíano, añára Islam dórom mane dé yíanolla bóli. Tóile mor báiyain, añáráttu ehón ki gorá foribó? Añáráttun kessú gorá noforibó, añáráttun muthé essú luk ói zaga foredde. Añárattún, añára zetákkal foijjonto ettefak essuluk ói zaigói no farim or báiyain, etodin foijjonto añárar rasta nái duniyair mazé. Ó mor báiyain, e Indiyar mazé oin iín dekíle foranor bútore cót goré. Iín hodún añárar ódode femili ókkol. Honór dhoilla duk danga gorí duwa bát kail de, terfalor sáner tole táki, kuruf patar sáner tole táki, héndilla gorí duwa bát kail de. Añár Ruáingga koum. Aijja tarár górbari fura debálla 60,000 lóti manúic asé engor. Hodún manúic besar ói giyé goi baricár thaimor mazé. Zor der, zoror thaim. Hás gorí dece bidece zedún añár Ruáingga koum ókkol así añára cántir mazé, añára hé mozulum íinolla dilor sáñte dil kúliyóre Allar hañsé dua saiyúm. Ze niki, ó Allah, taráre toratori toratori sánir tole gola felo héen gorí. Tóile yiánottún hotá arekkán rasta aiyé, areggúa arek zagar mazé endilla hóbor ókkolor mazé fúna zadde. Iín de asé uggúa Ruáingga loiyóre moza gorédde, moza gorér mani sipuwari gorédde. Ze niki Bangladecór mazé kemp ókkol fura dile motton, bout, bout miliyon ókkol thiañ, 6-7 miliyon, 4 miliyon, 5 miliyon, 7 miliyon héndilla thiañ ókkol fa, kintu kissú thiañ hóssa gorí gorí tarár górbari baní de, ar kissú tará hái fare. Indiyar mazé zenin górbari furi giyé goi, iín uggúa héndilla mosolla óit fare héen hoi kissúye tará gobesona gorér, mani báfa sinta gorér, óit fare héndilla felan loi fura dit fare. Yá ekkán hotá point. Areggúa point asé de, hétara de asé zenin górbari fura diyé, tará de asé héstanor dol gorí accíl. Keén héstanor dol hoilé, zar góror mazé te tákito, e góror de asé tará sáni diyé, bade kissú kissú dhebal diyé, bout dhoilla bodhoilla gorí tará gór háñzaiyé. Yiánoré tará Indiyar torfóttun zenin pablik ókkol asé, taráttu naforos lage, kiyá Ruáingga hodin refuji, e tará héndilla gorí, doromoro gorí nizor decór dol gorí kiyólla tákito. Héen hoi, yá uggúa point. Enkoiri taráre sár har goijjé, zeén niki Bangladecór dol terfalor sánir tole gola felabólla. Héen koiri, yá uggúa hotá. Toi iín honó zedún aññí hotá hoilam, iín dhairek honó dóijja endilla noó, iín beggún báfa sinta gorédde, héçe bútottu hotá mor báiyain. Acá gorídde onoráre aññí Indiyar mazé gór ókkol furi giyé de Ruáinggar iínor babote kissú hotá aññí buzí faijjí buli aññí acá gorír. Ehón aiyí Arkanor mazé. Uttor Arkanor mazé, Mongdur mazé zenin maramari soler, aijjó Ruáinggar uore jenosaid soler, iín duniyaittú saá táikke duniyaiye honíkka tíya gorábolla nohór. Aij foijjonto soler, onorá só bidiyó ekkán diyí onoráre aññí. Iín de asé ekultún okulo zar, hékultún ekulo zar, honó farar nam nohoóir aññí. Só iín Ruáingga de héen hoóidde tuáñre. Ruáingga iín kene hál fare ekulo zar, kene hál fare ekulo zar, mane e farattú hó farat, hé farattú e farat, iín dhairek kiyamotor maçót dóri giyé añár Ruáingga koum. Hondilla dukkót, hondilla ocántit de híyan buzáile duniyairé noó, Allaré baade e duniyar mazé kiyóre buzáibolla nái, kiyólla mukké hoói buzái nofaribó, dilottú hoói buzá foribó, táile Allaye buzíbo de. Tóile añár Ruáingga koum iín jan basabólla hoiyóre, e farattú ar farat zar, hé farattú e farat zar, duniyai ki nodekér néki? Yíanottún kissú din age zenin Butidongor mazé mamala óil, Butidongor mazé aijjó telifónor network bon. Bormar sim zenin yus gorá fore, iín de asé network bon hísafe, hétara duniyairé zanai nofaré, aijjó nofarér. Héçe Butidongor mazé kissú kissú Bangla sim yus gorí fare de endilla zaga asé, kintu bái ende kissú hotá hoilé hoi fare de, iíno beci hom. Mongdur mazé kiyá, Mongdur leka zenan asé, híyan de asé Bangladecór net loi ful be ful hotá hoi fare. Tóile añára Mongdur mazé zetún mazé zendilla gorér héndilla añára especial bábe hóbor fair, añárar héndilla report zana. Biribi gorí ódde der. Toóu duniyai zodi ke endilla sábut cóñ, Ruáinggare ettorfíya zulúm gorédde, Moge yáto militariye diní dhái mili tíki tíki guli maredde, inde guli maredde, mora ókkolór futhé de onorár mottó tulí aní nofarír. Juan juan, 20-22 bosóijja, 23 bosóijja fuain. Matá sásá guli mari mari félaidde. Hó, onorá zetará uore lebelor mazé ham goródde asó, tuáñra de duniyaré bisar diyó buli hoilá, duniyai bisar goríbo eén hoilá. Hó, bisar hoóñtte goríbo de, añár Ruáingga koum fúrai zalégoi. Añár Ruáingga koum fúrai zalégoi no, fúrai giyói. Ziín asé híin betor ógiyegói, morigiyói de híin fúrai giyégoi. Añár Ruáingga koum ehón Arkanor bútore zedún asé 3-4 lák aní tákibo. Iónttún 5 mac age óddon 5 lák ottú 6 lák gonar accíl. Ehón thaim ibár mazé Bútidong ódde Mondhúr mazé bicí Ruáingga koum cóhid ógiyegói de asé. Yiánolla buli abar héndilla seráng gorí gonite bicí cómoi mumikká lagibó, seráng íba abbar faite. Tóile mor báiyain, añár Ruáingga koum endilla gorí dinettú dine, dinettú dine fúrai zargói de, duniyai insáf gorí noder noní. Tókalla onorá duniyar insáfolla saáti kiyó? Añáttu aijja onoráre hoitó mone hoódde, añár báiyain zennín átiyar dóijjo de asó, tuáñra ki soódde añár loi hás gorí tin sair dhoilla tonzimor maincé hotá hoó, aññí nize yó hoói. Onorá zetará añár bidiyó fúnor, zodi ki tuñí añár loi hot kontrek goijjó de óile, tuñí yó báfi faribá. Aññí ze honó tonzimoré sófot gorí, zodi ki añár Ruáingga koumolla sóiyi báfe ham goré de óile, onorá yá óile gom ói zogói. Aññí yar agor agor bicí bidiyór mazé endilla hoiyí de asé mor báiyain. Aijja bicí dilottún kúli onoráre hoóir, añárar rasta hé ekkán, duniyaiye añáráre insáf gorí nodibó. Onorá zetará Bangladecór mazé tonzim bañdí asó, yátoba Arkanor bútore zero pointor mazé zaga ba zaga tuáñra tonzim bañdí asó, tuáñra ek dháir uzu ek dháire nozor di saái notáikkó. Utará goillé añára zaiyum, utará ke nuaiyér añára nozaiyum. Yián onorá nobáippó. Zetúnor mazé nariya tokbir diri Allahu Akbar hoóiri onorá rastar mazé neli zabagói, hétunor mazé kiyóre kiyé saái notáibo. Añár ekkán gura manúic hísafe añár ekkán biccác, one ezzon imandar Ruáingga óile, musúlman de musúlman, musúlmanor bútottu amotor Ruáingga ói zodi ki imandar óiyo de óile, tuñí Allar rastar mazé héndilla jihad goríbolla Allar tuakkul gorí nelisso. Añár báiyain zennín átiyar dóijje de yáto átiyar sára trenin diya asé, juan ókkol asé, honó kiyé saái notákibo. Añár Ruáingga koum ettefak de yían aññí yar bicí age zani faijjí, zeéne ki 2016 9 Oktoboror mazé. 9 Oktoboror mazé jonab Ataullah sáb Arkanor mazé zaibo accíl de yían, asé de yían, uçíbo de yían, honó kiyór dilor mazé nuaccíl. Nuái baade yó Asimir mazé hétara 2012 mazé tonzim zura dili diyé de, 2016 mazé tará ham gorá cúru goijjé. Zetúnor mazé Ataullah sábe dhak maijjé, hétunor mazé cót cót fuain loçí loçí neille de onorá añára beggúne dekkí, beggúne zani. Tóile hé thaimor mazé Asimir mazé hoóir dua hé duún manúic uggúa maincé niyala faijjé héen hoilé, aijja zodi ki héndilla decólla larái gorá foré héen hoilé, añár Ruáingga koum beggín aijja besára, zenín Arkanor bútore asé, iíno besára, zenín Bangladecór refuji kemp asé, iín aró besára. Mani honíkka aijjó tósara. Eén óile eén thaimor mazé zodi ki onorá ettefakor dhak maró de óile, añára fañs só sairgúa tonzim así, añára beggún uggúa giyói, aiyó añárar fúañti aiyó ham gorí giyói, Arkanor mazé zai mori giyói. Héen hoi onorá dhak maijjó de óile, añár ekkán acá, añár Ruáingga koum 10 bosórottún 40 bosór foijjonto dormiyanot zedún añár báiyain ókkol asé, etará onorár dhakoré wabes nogoríbo de yían añár furusaf acá. Eén óile ehón Arkanor sabi añár juan ókkol zenín añár mujahéd ókkol asé, ze honó tonzimoré dilor sáte hoóir, aññí salam gorí. Onorá fottí tonzimor mazé asé gom manúic, tuáñra diloré guccágan norakí ettefak ói zogói, ettefak ói dhak maró. Zodi ki tuáñra héndilla ettefak óiya dhak maró de óile, añár Ruáingga koum héndilla cóte cót nelibo. házar házar neilibóu. Ze niki añár Ruáingga koumor bútore ehón kula hal mili Bangladecót de Arkanor mazé 16-18 lak asé, 18 lakor mazé 5 lak 6 lak lóti 18 bosórottú 40 bosóror dormiyanor manúic. Íntun 2 lak manúic neelok muthé. 2 lak juan ókkol zodi ke neelire añára Arkanolla ham gorédde óile, incáalla 1 macor bútore Arkan azad óibo. Acá gorír de aijja onoráre aññí kessú hotá buzái faijjí. Acá gorír abbar onoráre aññí dawot dir, añár Ruáingga koum zennín asó, zedún asó beggún ettafak ói nizor decólla nizolla ham goró. Tóile mor bái añár zetará mor bidiyó gán fúra foijjonto saiyó, ocánti no óine dilor mazé, onoráre añár dilor sáñte becá beci gorí cúkuriya gorá zar. Bidiyó eddúr mazé fúra dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.